Адам джашауунда кёп тюрлю болумгъа тюшеди. Къууанчха, бушуугъа да тюбейди. Ауруп къалгъаны болса уа, больницагъа барып, анда докторлагъа саулугъун бакъдырады. Бюгюн биз адамланы джарсыуларына къарагъан врач, терапевт Къочхарланы Ларисаны юсюнден хапар айтыргъа излей эдик. Ол джаш адам болса да, кесини ишине бек джууаплы къарайды. Хар бир ауругъанны къатына барып, саулугъуну юсюнден хапар сорады. Джюрегине тынгылайды. Дарманланы къалай ичерге кереклини юсюнден, къаллай ашны ашаргъа кереклисини юсюнден да айтады. Алгъаракъ джыллада саулукъларын багъыу къалай болгъан эсе да, бусагъатда уа болум башхады. Хар бир адамны кесине энчи къаралады. Анализлерин этип, дарманла буюрадыла. Терапевтическое отделение, 45 койкасы, джатхан ауругъанланы ичинде кёбюсю джюрек ауруулары бла джаталла. Ишемическая болезнь сердца бла, гипертоническая болезнь. Экинчи орунда органы дыхания. Пневмонияла, бронхитле, астмала. Ючюнчю орунда уже башха ауруула, суставлары ауругъанла, ашхыны ауругъан, бауру ауругъан, аллай больнойла джаталла бизде. Кёчгюнчюлюкню кёргенле, ачлыкъны кёргенле, кёп зарауатлыкъ кёрген контингентибиз. Но кёп ауруу бусагъатда джаш болгъандыла. Даже орусча аллай сёз бар, болезни помолодели деп. Кёп адамда ауруула, бусагъатда джаш адамлада болалла ол ауруула. Ол связано бизни бусагъатда экологиябыз бла, неправильный питаниябыз бла, тютюн ичген бла, аракъы ичген бла, джашауубузда стрессовый ситуацияларыбыз кёп болгъан бла. Больной поступать этсе, биз анга ангылатхан этебиз, кесин къалай вести этерге керек болгъанын, сууну къаллай бир ичеригин, не зат ашарыкъ ашарыгъын, кесин неден тыярыгъын, аракъыдан тыярыгъын, тютюнден тыярыгъын, кесин сакъларгъа керек болгъанын. Вот, аны тышында дарманла, таблеткала бла да беребиз, капельницала да салабыз, внутривенный, внутримышечный уколла да этебиз. Дарман обеспечениябыз сагъатда бир тандагъыды. Аны ючюннге сау бол деп главный врачыбызгъа да айтыргъа боллукъду. Почти стопроцентное обеспечение бизде бусагъатда дарманла бла да, шприцле бла да, системала бла да. Бир редкий дарман болмаса, дарманланы кёбюсюн биз больнойлагъа кесибизни дарманларыбызны этебиз. Антибиотикле да, первый неотложный помощьха керек дарман, барысы да бусагъатда отделениеде барды. Хар затны кесини орну барды. Таблетка кесини орнуна, укол кесини орнуна. Укол этгенибиз, капельница салгъаныбыз, ол ситуационный лечениеди. Келди больной, биз ол курсну провести этдик, больнойну юйюне выписать этдик. Но юйюне кетсе, ауругъан адам юйюнде да таблетированный лечениени дальше продолжать этерге керекди. Къан джукъартхан дарманла джазабыз, холестерин тюшюрген дарманла джазабыз, давление тюшюрюучю дарманла джазабыз. Аланы приёмлары постоянный, пожизненный, длительныйди. Энди юйде адам ишлеген да этеди, бир кюн унутуп да къояды, бир кюн ичалмай да къалады, дарманлары бошалып да къалады. Алай болса уа къалай болады ол ауругъан адамгъа? Юйюне кетген заманда объяснять этебиз, чтобы аллай джашауда аллай ситуацияларын адам азыракъ этерча. Кёп адамгъа будильник да салыгъыз, керек заманда дарман ичерге дейбиз, къан джукъартыучула зат, ол дарманла бир заманда ичилирге керекдиле да. Бусагъатда сотовый телефону болмагъан адам джокъду, будильник да салыгъыз кесигизге, унутуп къоя эсегиз дейбиз. Старайтесь эртденбла тиш джуугъан заманда, бет, къол, бет джуугъан заманда, ол заманда ичерге да дейбиз, ол заманда адамда ритм вырабатываться этеди. Условный рефлекс вырабатываться этеди. Мен бет джууаргъа бара эсем, аха, деп, таблеткамы да ичерге керекме деп, сразу эсине анда тюшюреди да, таблеткасын да ичеди. Кёп адам ашарыкъдан сора ичелле дарманны, ашагъандан сора да эслерине тюшеди, ол ашарыкъ бла бирге барады дарман ичген. Лариса ишге келгени бла эртденбла бютеу медицина къуллукъчуланы кесине чакъырып, озгъан кюнню ичине ким къалай ауругъанын сорады. Ауругъанланы арасында къыйынла да бардыла. Медсестрала бла врачла аны айтханына тынгылап, ауругъанлагъа керекли затланы айтып, ишлерин алай башлайдыла. Хар бир адамны саулугъу кесине бек багъалыды. Аланы къайсы бир да врачлагъа кеслерине къаратыргъа ышанып келгенди. Лариса аланы хар бирине да къалай къыйнагъанын соруп, себеплик этерге кюрешеди. Палаталада джатханланы арасында къарт да, джаш да барды. Аланы къайсы бири да Ларисагъа джюрек ыразылыкъларын билдиредиле. Халкъыбызны белгили журналисти, «Къарачай» газетини къуллукъчусу Созорукъланы Нурини джюреги ауруп, къыйналыр ючюн къалмагъанды. Астрахань шахаргъа барып, былайдан ары джиберип, операция этдирип да къайтханды. Кёпден бери да ауруйду мени джюрегим, былайгъа келе туруучанма, бек иги коллективдиле, кёп миллетледен къуралгъан, алай а бир-бирин ангылап ишлеген, болумлу, билимли адамладыла, Аллах разы болсун. Ненча келе эсем да, къууанып кетеме. Бу жолда къатыракъчыкъ ауруп келгенимде, къарап эдиле, аякъ юсюне салдыла. Энди кёп турмай юйюме чыгъарыкъма, Аллах айтса. Больницаны ичин тап жарашдыргъандыла. Былайны тамадасы Къочхарланы Лариса ишни тап къурай билген адам, болуму болгъан адам, тап жарашдыргъан. Да бюгюн меннге къарагъан врач, бюгюнлюкде мени саулугъума къарап тургъан врач Эдиланы Индирады да, керти да билими болгъан адам болгъанын танытханды, аякъ юсюне салгъанды. Медсестрала да ариу ишлеген, жарашыулу сёлешген, ауругъанланы кёллерин чапырып, кёл берип сёлешген иги адамладыла, сау болсунла. Ашлары игиди, кюнюне юч кере берелле дамлы хант. Тышындан ашарыкъ келтирип уллу жарсымайбыз. Былайда жетишеди хар зат да. Этиллик ишле алкъын кёп болурла. Но биз кёрген ауругъанлагъа жараулуду да, Аллах разы болсун, бек разыбыз. Больницада жатхан адамлагъа къарагъан медсестрала эртденбладан башлап ингирге деричиннге бир палатадан бирине дарманланы салып, уколла этип айланып турадыла. Бизни заведующийибиз Кочкарова Лариса Халисовна бек билими болгъан адамды, бек адамлыгъы болгъан адамды. Дарманланы, башны барын да бери больницагъа табып, хар больнойгъа, хар адамгъа, неме, дарманланы табаргъа кюрешеди, лечить этерге неме этеди, бек кючлю адамды. Бары да къууанып кетедиле мындан, сау болдукъ, энди уа сау бол деп алай кетедиле бизни заведующийибизге. Отделениябызны да бек ариу тутады заведующийибиз. Ол келгенли отделениябызгъа да ремонт этилип, болгъаныбыз кирсиз, порядок болуп турады. Жюгютей аягъында жашагъан Тебуланы Мадина Зулкъарнайны къызы, беш сабийни анасыды. Кесини да жылы келген тиширыуду. Озгъан жыл къышда жюреги ауруп келген эди больницагъа. Аны ауруун тинтип, Лариса инфаркт болгъанын билгенден сора, Мадинаны жукъгъа жибермей жатдырады да къарап, бир айны ичине сау этеди. Энди бусагъатда уа мажал болуп профилактика курсун ётеди. Если врач меннге ышарып кире эсе, халаты юсюнде ариу эсе, меннге ма былай сылады эсе, мен анга ышаннган этеме. Келгенлейиме бары да жаш адамчыкъла дедим. Ма былай даже кесиме къысарым келди аланы, асыры жюрегим алгъандан. Сора жарарыкъларын ангыладым, билдим. Бюгюн да ма алайма. Если эшикден былай ышарып кирсе, медсестралагъа да айтама: сизни меннге лечениягъыз ышарыгъыз. Эртден бла санта киргенинде, врачды да ол да былайда, анга да Санта деп къояма, Ларисагъа да Лариса деп къояма. Ма былай кесиме: «Ой, Санта, сенмисе?» — деп, къучакъларым келди. Ма бу дарманланы жылгъа дери ичериксе дегенле меннге, ичерикме. Андан сора, может, къошаргъа, къоратыргъа болурбуз дегенле. А жылгъа дери ичериксе деп Ларисаны айтханы алайды. Ичеме мен буланы. Сау болсунла, бек мардасыз. Самое главное, айтама да, отношенияларын, отношениялары бирдей эди, аны бек жаратама. Ашатханлары да иги, къарагъанлары да иги, хар нелерин бек жаратама. Артыкъ да бек заведующийлери, Ларисалары бек аламат, бек иги тиширыуду. Ну, бары да иги да андан пример ала боллам деп кёлюме алай келеди. Ата-ана иги болса, сабий иги болгъан чакъда, заведующий иги болса, аны подчинённыйлери, наверно, пример ала болур аладан деп кёлюме келеди. Бюгюн ауругъанындан сау болуп, юйюне, Кубина элге кетип баргъан Анатолий Апсов бу больницада жатханды. Ол да кесини жюрек ыразылыгъын билдиреди дохтурлагъа. Тут все условия, тут тишина, тут и, как сказать, ну, очень мне понравилось. Лариса Халисовна до того хорошо относилась к нам, нам понравилось обслуживание. Сейчас в данное время себя чувствую очень хорошо. Очень благодарен коллективу, который работает в этой поликлинике. Больницаны ичинде деменгили ремонт этилгенди, кирсизлик сакъгъаланнганлай турады. Заманы джетсе, ауругъанла хант бёлмеге барадыла. Берген ашла бла ауузланадыла. Ауругъан адамлагъа таплыкъла болурча столланы, шиндиклени джан аурутуп, эки къардаш келтирип, джангыла салгъандыла. Алагъа кесини ыразылыгъын билдиреди Лариса. Больницада, отделенияда ремонт этилгенден сора бу кирсиз помещениягъа, столовыйыбызгъа столла бла шиндикле алып берген Къарачай районундан эки больнойубуз барды. Бир-бирине джууукъ джетелле, Хапаладандыла экиси да, Далхат бла Хызыр. Ала болушхандыла бизге столла бла шиндиклени алып берирге кухнябызгъа. Бусагъатчыкъда бизни столовыйыбызда больницаны кухнясында этилген ашарыкъла келедиле бери. Хар больнойну кесини столу барды. Джюреги ауругъанлагъа бир стол, сахарный диабети болгъанлагъа бир стол, ашхыны ауругъанны столу бир тюрлю, бюреклери ауругъанны столу бир тюрлю. Биз къайсы столну джазсакъ, анга кёре ол адам количествогъа бизге шуур этип кухнядан бери ашыралла. Кюнюне юч кере, тёрт кере даже, полдниги бла бирге. Бизни ашарыгъыбыз лечебный действие обладать этеди, щадящий действие обладать этеди ашхыннга да, бауургъа да, башха органлагъа да. Столовыйыбызны джасаргъа болушхан джашлагъа, Хапаланы Хызыргъа, Далхатха ыразылыгъыбызны билдиребиз, мен да, коллективим да. Джашау тюрленнгенди. Бюгюнлюкде адамла кеслери бачхада гардош, тахта кёгет ёсдюрюп ашамайдыла. Кёбюсюн тюкенден алып къоядыла. Ма ол зат иги болмагъанын айтады врач Къочхарланы Лариса. Биз бусагъатда кёбюбюз, бизни миллетибизни тюкен ашарыкъгъа кёчюп, полуфабрикатлагъа кёчюп, чипсала, кока-кола, тюкен тауукъла, ол барысы да нежелательный продуктла бизни столубузда. Юйде ашарыкъ этген аз адам болады. Юй ашарыкъны да орта айырып, не зат ашарыгъын, жарить этмейин, или на пару готовить этип, или печь этип, или же варить этип, аллай видде ашаргъа керекди. Аны тышында бусагъатда бизни рационубузда тузлу шуур кёп болгъанды. Тузлу шуур давленияны кётюреди, тузлу шуур аякъланы кёпдюреди, ёпкелеге суу джыяды. Аллай больнойла поступать этселе, биз аланы кёбюсюне аны объяснять этебиз. Тузлу шуурдан кетерге керексиз, кёп суу ичгенден кетерге керексиз деп. Аны тышында аллай тюкен ашарыкъла ашагъанны юсюнде миллетибиз вес набирать этип, джаш адамларыбыз да бусагъатда артыкъ вес джюрютелле. Аны да объяснять этебиз, что весни да тюшюрюрге керекди. Весни тюшюрсенг, холестерин да тюшерикди. Да, семиз болгъанлыкъ. Ол объём талии деп, гипертонияны ачсанг, объём талии деп определённый нормативле бардыла. Вот. Абдоминальное ожирение деп барды, именно къарынны обхваты кенгерген. Аны барысын да больнойлагъа биз объяснять этебиз, что азаргъа керек болгъанын, къайсы ашарыкъдан кесинги воздерживать этерге керек болгъанын, аны да ангылатабыз. Къарт адам джюрюрге керекди. Ол суставланы аурууларын да профилактировать этеди, джюрек аурууларын да профилактировать этеди. Аны тышында къарт адамланы адамларына айтырыгъым, керексиз информация бла къарт адамланы къыйнамай, беспокоить этмей, иги информация бла да, аман информация да, потому что лишний эмоцияла керек тюлдюле къарт адамгъа да. Врачларым бла довольныйме, джаш адамлалла, ишлерге излегенле, хар затны ангыларгъа излегенле, кёрюрге, билирге излегенле. Медицинада джашаулары энди башлана турады, интереслери барды. Мен да аллай затны кёрсем, интереслери болгъан, къууанама. Коллективде джаш адамла эринмей, ауругъанлагъа иги къарайдыла. Джаш врачла Эдиланы Индира, Бадахланы Альбина, Капсергенова Санта, медсестрала да тамада медсестра Чомаланы Бела, Баттыланы Индира, Къобанланы Зурида, Тилимахова Марианна, ЭКГ аппаратда ишлеген Джаубаланы Марина, дагъыда башхала кеслерини ишлерине джууаплы къарайдыла. Ауругъан адамладан хар къуру да разылыкъ тапханлай турадыла. Бюгюнлюкде бир джугъу, саны башы аурумагъан адам дунияда болмаз. Алагъа къарагъан докторла къуру да игилик этедиле. Джашауну ариулугъун кёрюрге болушадыла. Лариса кеси да, аны коллективи да ауругъан адамланы саулукъларын ызына къайтарыр ючюн кюрешгенлей турадыла. Биз аланы кеслерине да саулукъ-эсенлик теджейбиз. Ишлеринде адамладан разылыкъ табып, кёп джылланы насыплы джашасынла дейбиз.